Uwo muhungu rero yamenyereye guhonjahonja kugira ngo azoshike ahantu yidetermina, ni ikintu kimugora cane. Mwene abo bantu mbere uzosanga basaziye mu busore. Aho ni ku muhungu. Umukobwa nawe umaze guhonjesha cyane urajoboroka, kandi uravyumva nawe ko bica bigorana. Sindaguciriyemwo, abakobwa, nkuko bariko babivuga, nabo nyene wavuze abahungu, watuvuze kabisa bihagije. Abakobwa sindabashitse. Muga abakobwa nabo nyene baraducokoza. Hari ukuntu usanga biyambika impuzu nyene zituderanja, ugasanga abahungu nabo biciye vyanka. Hari n'ikindi kintu wavuze kugira uce ubigirako, wavuze ati abakobwa tuzira ubusa. None abakobwa bo kubera iki batavyanka? Abakobwa sont naturellement faibles. Abakobwa uko Imana yabaremye, ni ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo ni ibikoresho by'imbombovu, ni kuvuga ngo ni abantu bari faible. Je ndabita abantu bari faible, haba mu mutwe no mu nguvu z'umubiri mu buryo buboneka. Antuka we nkaho urabona ko uri umuhungu muto muto, womenga je no gutera ubwoba, mugabo we nkaho ingumu yiwawe je no kwiruka. Donc usanga abakobwa turafise ahantu tugeza inguvu, haba mu mutwe nuko twiyumvira. Mugabo aho bava bansubira kuko bariko bavuga ngo twiyumvira kumwe, ngo tukora kumwe, ngo jewe kubwiwanje uko ndavyemeza, turafise aho tugeza ko Imana ntiyihenze, yani inzu ituma umukozi wayo akavuga ko turi ibikoresho vy'imbombovu. Ni ukuvuga ngo nous sommes naturellement faibles, ku buryo hari aho tutageza kwiyumvira ngo. Kandi abahungu si mwebwe, ni Satani bariko arabakoresha, baza hica. Ni ukuvuga ngo uno musi aratesta hariya, akabona ntibikunze, agahindura noneho système, akazana ahandi, akabona hariya naho ntibipasa, agateba agatora partie sensible ku buryo ategerezwa kugufata. Urumva hajya umuntu wese arafise partie sensible gusumba izindi. Nyamba yogerageza habikanka, nyamba yogerageza iki bikanka, abonye ivyo vyanse arahindura, agahindukiza mpaka agateba akagufata iyo yakwishizemwo. Abakobwa hari ikintu wavuze bagerageresha abahungu. Yemwe, iki kintu ngomvye kukibinjizamwo havagira ngo ndabazanyemo ibintu vy'igiporoti. Eka nukuri nta bintu vy'igiporoti nzanye, ariko ngoma ndababwire ngo iyaba vyakunda bopfa kwiyambika ure. Mugabo umuhungu yamaze gufatwa naho wambara shimwa Yesu. Yemye, abakobwa b'amizirima urabona ko bambara bakikwiza, n'umutwe bakawufuka, même n'amaso bagafuka. Mugabo umuntu yamaze gufatwa n'iyo mpwemu, nakubwiye, abonye umuntu aca atangura gucapa, atangura kudesina mu mutwe, ubwonko bwiwe buca butangura gucapa sexe y'uwo muntu abonye, alors ko atanamubonye, ataramu basi abonye impuzu gusa, mugasha atangura gucapa. Mugabo basi n'abo bantu bameze uko, abakobwa bagifise ubuntu bw'Imana muri bo bari bakwiye kugerageza bakambara izikwiye kugira ngo ntirukuveko, kuko iyo Satani aguteye ariwe wamuhamagaye, nawe bizokugora ingene urenguka imbere y'Imana ngo ngirira ikigongwe. Kuko nyamba wambaye akajipo, hariho abantu mpora mbona bambara uduhuzu, ageze aho yicara bikanga ko yicara, agatangura gukura umupira cyangwa ikoti yari yambaye, cyangwa ugasanga aragendana agatambara mu isakoshi aciye ashyira ku mavi. Ivyo bintu rero biza kurinda kukuperturba wicaye ahantu, ukabona n'ubundi ntibiri bukunde ko wicara wisanzuye. Nk'ubu urabona je shitse nshika niyicarira nta ngorane, kuko mba nzi ko nta kibazo. Mugabo wicaye impuzu uzi ko idakwiye, utangura kwiyegeranya, ukaguma noneho wumva complexe, sisa ariko arabona, ariko arambona amavi. Wazambaye kandi uzibona, mugabo ugeze ahantu utangura kwiyumva kutameze neza, hari kibuze. Izo rero abakobwa nizo hanini zitirimutse abahungu. Abakobwa badukurikirana kuri nombonesha kuri ya Sunny Stars TV bo kwiyumvira bakabona bati ibyo ari byo byose tuhe kwikwegera kwihamagarira kw'abadayimoni, tureke kwikwegera isi kandi tuzi ko isanzwe ijyana. Naho bimeze uko, naho abagabo bamaze kononekara basanzwe bo gukwega, basi bafuma gukwega atari bo babihamagariye. Kandi ubundi umuntu niwe yatubwiye, yigeze kutubwira ati: "Il faut oser dire non." Gerageza naho bigoye, abakobwa nibihate babige kuvuga no. Kandi mugabo ikindi kimwe nibaza kimwe gikomeye gusumba umuhinga ni ubihunga, nuhunga, kuko umaze kwiyegereza umuntu ukamara kuba wegeranye cyane, les forces de charge différence attire. Ni kuvuga ngo imibiri mbega mvuge gute, les corps de charge différent s'attirent, zirakwegana. Donc umaze kwiyegereza uwo muntu, nta hantu namuza kumukwepera, kuko wewe we yabitegura. Hari akajambo kamwe noshaka kugarukako. Wavuze ati iyo umuhungu, abahungu bamwe bamwe bafise ingeso mbi kameme, koko si twese. Uti umuhungu benshi bafise izo ngeso, iyo babonye umukobwa barashobora gushushanya mu bwenge ati uriya ameze uku bivanye nuko amubonye, turiya nawe ameze uku bivanye nuko ariko aramubona. Mbega abakobwa bo gute? Ntibashobora kubona umuhungu bakamwiyumvira, ndetse bakanashushanya turiya ngira yo bameze uko? Urakoze cyane Siriyake kuri icyo kibazo. Icyo kibazo abantu benshi barakibaza, kibaza ati ibyo ari byo byose n'abakobwa nuko bimeze. Burya nagomba ndagutandukanirize hagati y'umuhungu n'umukobwa, hari itandukaniro rikomeye cyane ku bisanzwe bikwegera ivyiyumviro mwene ivyo mu mubiri wabo. Ni ukuvuga ngo umuhungu ibimufata bica mu maso, ibintu bimufata nivyo abonesheje amaso. Burya umwana w'umuhungu nawe wamubwira ngo "Je t'aime, I love you", naho wogomba ugahindura ijwi, ngira ngo ugakoresha ijwi ry'abamarayika, si kenshi cyane ivyo bintu bimufata. Muga umukobwa iryo jambo urazori rimwe gusa, wewe azori multiplier, ari multiplier, mbese rigume rigaruka. None nakakajwi nyene, kagasauti nyene nyororo, kagume kaza kwa kundi mu bwenge bwiwe, kateba bariko kanamukwega kukurondera. Burya kenshi ngo umukobwa ngo wanamuvugishije gusa, uza kumenya ko yagukunze bukeye ni wagutanguza bip bwa amatelefone yaragwiri. Bukeye ngo natangura kukwandikira kubaza bite, waraye gute, namahoro, atangura kukubaza ibintu mwene ivyo. Ni kuvuga ngo umukobwa, umuhungu afatwa n'ivyo abonesheje amaso, ariko umukobwa nawe afatwa n'ibiciye mu matwi. Ariko sindiko ndatuma abahungu ngo baze barabwira amajambo abakobwa yo kubafata, oya. Kandi sindiko ndabwira abakobwa nabo ngo baze baragenda baderanje abahungu mu maso kugira ngo abahungu bafatwe n'ivyo babona, oya. Ariko umuhungu, uze witegereza abana b'abahungu canke abagabo, nta mukobwa ashobora guca iruhande, niga ko umukobwa yamuca iruhande ngo agende adahindukiye. Nizo zirahakwa gukebana, hariho n'abahakwa kugira ama accident bahindukiye kuraba umukobwa arenganye. Uravyumva? Niko baremye. Naho uzoba ari umugabo wawe muri kumwe, uri umukenyezi, ntuze utangare uri umukenyezi ukabona umushinga nawe wawe ahindukiye kuraba umukobwa cyangwa umugore arenganye. Ivyo ni ibintu bisanzwe biri muri kamere yabo. Ni kuvuga ngo umukobwa arenganye bategezwa kuraba, ndetse noneho akanahinduka. Muga harenganye umugabo nta na kimwe abibonamo. Harenganye umugabo nkawe, ibyo ntibisanzwe. Harenganye umusore nkawe, ntibisanzwe. Mugabo umuhungu, umukobwa nawe akurikirana cyane ibintu bica mu matwi, ibyo yumvisha amatwi. Ku kibazo cyawe nibaza ko nshoboye kucishura neza. Ni kuvuga ngo igituma bariya bahungu, noneho sinzi ingene nobisigura neza kugira ngo vyumve. Antuka ngira uriko aravyumviriza arumva neza ko vyumvikana. Niko muremye, mwege ibibafata bica mu maso, nivyo mubonesha amaso, amajambo ibica mu gutwi. Natwe ibidufata abakobwa bica mu matwi, kandi ni parties nazo ziri sensible duhurira ko twese, ni umubiri. Umubiri, mvuge muri terme izwi, kuko jewe naho ndi umukozi w'Imana, amajambo y'abasore n'inkumi je ndayazi, kuko ndagenda n'abajene benshi. Mvuge caresse, sivyo? Izo caresse zirafata umuntu uwo ari we wese ku rugezo rwiwe, waba umuhungu, waba umukobwa, wese biramufata. Ni kuvuga ngo gusa les parties sensibles si zimwe. Kujya partie sensible no ku bakobwa si zimwe. Ni kuvuga ngo jewe nyamba numvira namba caresse yanje iri mu matwi, ubundi nawe afise caresse duva iri ahandi hantu, par exemple hatazwi. Umwe ari we wese bivanye nuko Imana yamuremye. Izo nizo duhurirako. Ariko ubundi organe y'umuhungu ibona iri sensible ku muhungu ni amaso, ku mukobwa ni amatwi. Urakoze cyane. Kumbura bariko baradukurikira, nimwabona biri intéressant cyane ko Alice Rukundo asubira kuza kutuyagira ibitari bike, muzotwandikira muri commentaire kabisa. Yama ari disponible, yama ariko arafasha ingo n'imiryango. Akabazo ka nyuma, ikiganiro Ingo n'Imiryango korera kuri Radio Star FM, ndi mu bagikurikirana cyane, ariko kandi ndazi ko ari ikiganiro gikunzwe cyane. Hari abamaze kugushingira intahe ko gihora kibafasha? Uvuze intahe gusa, n'amafanta menshi ndamaze kuyanwa. Ego, kandi icyo kiganiro cyatumye tugera kure. Turamaze kuja gukurikirana, ndamaze kugenda mu mashengero atandukanye yo ngaha i Gitega no mu zindi ntara za Ngozi, za Karusi, mu ngo, mu miryango hoho abantu benshi baraturondera. N'ubu ndafise umuryango ntararonka occasion yo kugendayo, naho nyene nkiriko ndategura ingene genda ko nupfa kuyishora. Ndafise uwundi muryango ngomba gukurikirana, nawe nyene biciye muri ico kiganiro. Ndamaze kumenyana n'abantu benshi banyituye bakavuga bati: "Wewe muze mudufashe, by'ukuri ikiganiro cyanyu cyaratwubatse, ndumva mwodufasha." Ni nkuko maze kuronka abakobwa benshi bansaba kubabera mu marraine kubera ko icyo kiganiro bavuga ati hari icyo yodufasha. Ego, birananduhisha uretse ko bitwara uburyo bwinshi, gusa n'umugisha, kwibaruka n'umugisha naho biruhisha. Donc ikijya kiganiro ni ikiganiro nakubwiye ingene nakitanguye, naho ntabiheraheje. Ikijya kiganiro nakigiyemo maze kwitegereza kubera iki mu ngo ata munezero uhari. Jewe nari nafashe ingingo nkiri inkumi yuko nzopfa ntubatse. Ni jewe yeme nzorinda mpfa nagiye kubaka. Jewe nzobaho célibataire, nje ngenda mu miryango iwacu, hariyo ama familles, hariyo abantu bakenya mu miryango. Narabona igitigiri c'abana batanu. Imana imfashije je nkakwiza abana batanu, roca mpagarika iyo vyakunda, kuko mu buzima namye mbona igitigiri c'abana batanu, nkabona ko nobarera mpeje amashure, nshobora kurondera akazi nkarera abana batanu, point. Kubera nabona umenga nta morale mu buzima mbwamaze kubaka. Yo, tout à fait le contraire, kuko umaze kubaka ukamenya ingene uvyifatamwo, tuzobigarukamo. Gusa nasanze ari i paradise, ni paradise ntoya. Ego. Hama twibutse, tubwire bariko baradukurikira ikiganiro Ingo n'Imiryango, igihe bugikurikiranira kuri Radio Star FM. Ego. Kuri Radio Star FM, ikiganiro c'Ingo n'Imiryango baragikurikirana iminsi yose ku munsi wa kane, ni ukuvuga ngo kuva isaha 2:30 zo mw'ijoro gushikana isaha 3:30, kandi n'iminsi yose ntidusiba, kiretse iyo nafatiriwe. Hari aho bishika nkavyibuha uruhande rumwe, hari aho bishika umuntu akavyibuha, ugasanga amaze igihe kirekire atariko arakora, baca babandanya bakaba barumviriza ibyo nakoze kera. Ariko ubundi je nama ndi on, nama nshaka kuba mfise bishasha, kuko mu ngo hari ibibazo, hari ntawo bijamo ni birebire cyane. Abakunzi ba Saneza TV namwe mwese mwariko muradukurikirana, turabashimiye cyane, ariko ndibaza ko kino kiganiro kitaja kuryohera wewe rero caryoheye. Ni ukuri dushiramwo inguvu zitari zike kugira ngo tubakorere ibiganiro nk'ibi, kandi ibiganiro nk'ibi biba bikenewe. Ni vyiza rero ko nimba kuva ikiganiro gitanguye utarafyonda ngaho hatukura handitse subscribe canke s'abonner, no kuri bikore, ntaco bigutwara. Amamega wariko urakoresha nariya nyene, bikore kugira ngo tubandanye dutera imbere. Gira like, gira comment kugira ngo bikunde, uduhe ivyiyumviro vy'ibindi bintu biba bikenewe mubona twobakorera.